deng tipdun nang. Hala pudun ari pak soteng tipdun lam nang. Neke lasi non pon abang atum an ta chuningri ke lalo, ilitum ta thurdun ra jingsamjin pen chibong chingchek dunde pen pen bang leng chibong chingchek stai itum ma chibong chingchek dun nang ne. Itum abang ke ingsamjin pen chithan chimum pen nang ta tengneri oi, napi darjan, tos kali, labang chithan pon bame bame ra, hadak kejok dam hos tame, tos nangpaklang o masi tos bo, dam rong ati lo sarpi atum an ta si. Tos arjan akai kalilo, napit lo pu bang le, ta anuttin aphan ta chithan pon nang si. Non itum aphi jo, central pen asar atum bang, asar ti kedo ke. APHLC long live! APHLC long live! J I Kathar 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 pi hai nang ma? J Constituency arlo, men Ronghang along itum non kevangji MP kachipahai ponji aphan, Sir J I Kathar aphan ke-ongdung avote pen kepalongji aphansi ilitum workers atum an pen dak Dhansiri constituency CC president pen chenglok kadokave rat pen chitusi pini dak men Ronghang arong tame itum meeting padolo. Ke-ongdung arat itum chetonglo, itum Sixth Schedule alam lapen ke Autonomous State alam, state kachingthurji alam kadokave itum chethanlo. Lasi non kevangji labangso parliamentary election abang ke dak Dhansiri constituency pen sitame ke-ongdung avote abang ke longponpo pusi itum rat pen kachingki than ahut itum an hek chelongpon. Dak Dhansiri arlo ke Karbi, Dimasa, Adivasi lapen Garo akhei atum do, lasi alangtum along an pen itum chingki than abang long pemelo. Alanglitum pen nangkipudun ke lapu henlo, rat nangkipudun ke BJP candidate aphan asap ta ning dokde Amarsing Tisso abang ke pusi alangtum pudaklo. Lapen BJP atum amanifesto pen apotsi nelitum ke reject detlo BJP aphan ke pusi adhok ningjelo. Lasi non ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao arat aphan kepejokji, tribal akhei aphan kepejokvekji aparty ke lake APHLC party anchotlo lapen J I Kathar anchotlo pusi atum nangpudun. Lapen labangso assurance ke nelitum aphan nangchipidun. Lapen ahoklo alangtum aning aklong pensi nelitum aphan lamchak nangchipidunlo lapen non angthek sitame itum theklong pemepo. Lalo. So aphuthak dak meeting dolo. Lasi laso amei abang ke ingsamjin pen chu. Dak nelitum kachingvai pon lasonlo. Non kevangji laso MP candidate non bangpho do. Bangpho angbong ta hala, la bangpho angbong si nelitum kangvai. Lasi dak nelitum itum khei lapen longri apharman kachesongpi, laso candidate Sir J I Kathar aphansi nelitum abang ke jongponlo. Lapen ke pi apotsi ilitum Kathar sir aphan ingvai nangkok ma, ba vote pi nangji ma. Labang ke ilitum mo eso eso aphansi mathalo. Ladak sir jongsi haidet pulote ilitum dak Sixth Schedule aron ateng pensi itum Karbi Anglong lapen Dima Hasao kechari ponpo. Laso ateng pulote nelitum dak kelongji a-right anta nelitum kelong. Longle phelang pen chenglok sakori lapen ke contract akam, trading license punon. Lason tin avarsai ta nelitum long-etpo. Karbi Anglong arat abang ke. Lasi Sixth Schedule aron ateng pensi chari pulote nelitum dak tangka poisa kedorde pu alam abang ke ketia ta avelo. Nonke tangka poisa kedorde dak sakori kelongde, contract kelongde ajok. Dak non kethemi korte ingjir itum. Ha angtan chongdam nangkok. Ha South India tang. Anke anut anut ta hadak kesung phodamlo. Mane mane ke thidamlotlo South India along ta. Pen kaprek kaprek Karbi Anglong pen angtan kechongdadun atum sungpik hangyanglo. Ladak non BJP jitu non charibom Karbi Anglong Autonomous Council, laso kechari thekthe ajoine, Sixth Schedule aron kethekthe ajoine pen amat rat atum sungpik hayang. Lasi la non ji jongsi Sar J I Kathar aphan ilitum tribal an epengvet dora ilitum KCR jan along vote jok nangpo, anke ilitum Sar J I Kathar abangke ongdung vote pensi hai. Lasi non itum choningrilo APHLC Dhansiri aro pen ta choningrilo je non tribal do-an, Karbi, Dimasa, Naga, Kuki, tribal do-an seta ilitum non golden opportunity lo. Laso chance ke ilitum longverve. Athe MP election abangke ningkan pho pen phongvet. Lasi laso ahut rat atum avarsai cho-en thek nangpo. Non jongsi ilitum matha krang pulote mo iso isu elongle phelang virkokji. Lasi lahai future aphan mesen nangji pulote ilitum la APHLC a candidate Sar J I Kathar aphansi ilitum pahaivek nangpo. Lapen ke laso vote kejok arni rat aphan neli pasining tung, laso KCR jan along hadaksi itum vote jok nangpo. Athe dak kesumang ketong re tahai. Vote so kejok dam ahut ta, lasi tong nangne, PO pensi, voting compartment along lang pamesi, la KCR jan alongsi vote pidampo. Lapen ke, lapen det lote ilitum ha strong room an kepaleji voting machine ta ilitum laso daito ta do. Laso election tangdet lote ha strong room palerok aphi ta mo ko result arni ta ilitum lahai ta langdun nangji. Lapen ke la methang adaito ilitum non anuttin ta korte ingjir aphan ta chiningrilo. La non dhubang klem pame nangpo. Athe BJP atum abangke aron re pensi chepahaidet. Lasi kedamtang Chhattisgarh ta lason thak aron re pen chepahailo. Amat aphi ke CC camera pen, CCTV pen dhora purilo amat. Anke aphi ke la Supreme Court along case file det aphi abangke DC si chonghu. Lason pak nerkep. Laso vote kechonghu. Lasi dhora puriloklo aphi abangke ako BJP abang remthudetlo Chhattisgarh along ta. Pen non kedamtang election lang-et BJP atum te nahok ta kehai ave, keremlo. APHLC long live! APHLC long